Ja, koja ideja igra? Evo, treba posilirati turšco za letos. Sam ta prvi treba silo spočitati, pa ti reči ven zhoniti, pa folije naštimati, pa take zadeve. Tako da, kar šuf, letna. Cajt je, da gremo, ura je 8 zjutraj, ko imamo dala pršut, tako da je kar na pole. Žiii. Prežinamo. Zdaj moram biti kar pozoren, ker če počaka, sem sam manjga zahonil, to pa no preveč fan. Evo, smo prežili KBK. Gremo v rudo gor, tako da nam potlije grebena vlekla. Zdaj sem na vrata naštimal, ker gor prišel, da sem hitro odprl, pa kar dan zalaufal, da je to začel dol metati. Manj cajtan stavil na silo, manj bom noč zlezel, tako da čim prej okol. Evo, tle imamo še 4x4 pa špero oglupil, da je to deval. To ni ben elektronike, to je vse pneumatsk. Zikar, je rekel Dolfe. Enakomerno pravijo. Takole, ko ima Valer je tale na gledalka, je to manj nalaži. Če imaš pa samo vrata, pa imaš pa bolj kupe. More pa unka glika ima več divati. Leren om niet veel te ver te gaan. 18 jaar, dat wil ik zijn. 18 jaar, dat is zo fijn. Niet te groot en niet te klein. Iedereen wil 18 zijn. 18 jaar wil iedereen. 18 jaar erachtereen. Heel mijn leven 18 zijn. Dat is te mooi om waar te zijn. Ja, dat is zo fijn, niet te groot en niet te klein. Iedereen wil 18 zijn, 18 jaar wil iedereen. 18 jaar erachtereen, heel mijn leven 18 zijn. Dat is te mooi om waar te zijn.
niet te klein.